Hai guys, jadi hari ini kita kembali lagi ke tahu Korea ya. Jadi tadi ambil obat di apotek, ini apoteknya ya guys. Jadi sekalian makan malam di sini guys. Oke guys, langsung aja kita masuk. Hai guys, kembali lagi di Queen Channel. Jadi sebelum lanjut nonton, seperti biasa jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oh, nggak tahu kenapa sih guys, aku tuh suka banget makan di sini karena selain porsinya yang pas, jadi nggak terlalu banyak dan nggak terlalu sedikit. Jadi di sini tuh menunya sangat banyak dan kita bisa request sesuai dengan keinginan kita. Oke guys, langsung aja dan kita mau bikin orderan dulu. Oh, 炸酱面呢? 那个韩剧里面人家吃的那个黑黑的那个样子，那个像巧克力酱那样。 你吃过吗? 这个也好吃啦，可是可能吃不饱。至于呢，还有什么？ 哦，焦糖盘哦。好吧。行，好吧。 这样OK吗? 要不要白饭？你白饭这个有了。哦，这个已经有加了。是哦。对。哎，可是我不是白饭。那是副餐增量，就是你还要加一碗白饭，你知道吧？没有就不用。是哦。OK。OK，这样好了哈。有饮料吗？啊？有饮料吗？饮料，我不要。不要哈。不要。好。咖啡，你要就叫。 Jadi ini guys, orderan aku sudah datang dan saatnya kita mau makan malam dulu guys. Suan lauren lah, itu mei kuansi. Oke guys, sudah selesai makan dan lanjut kita mau belanja ke Poya. Fulian 什么? Fulian 那边好那边我知道这里 Wah guys, di sini banyak banget varian dari masker. Jadi bingung deh guys milih. Wih, dan yang keren guys, di sini beli satu gratis satu loh. Wow.
哪里卖一送一？哦，这个哦，这个也是丝瓜的，这个应该不错，蛮。这个佩妮也过了吗？用过了吗？这里也有。哦，这整排都是。对，哎呦，很多嘞。袜子一样很多。明白，哎，买一送一哦。不要上去哦，你不要乱跑。你要上去哦。我说你先不要上去，因为我没带手机。对，你不，你在这里就好了，不用弯弯的。啊。喂。干嘛？几点？开始了。你要买吗？我一个试试看一下。这样就好。那我们上去。口香糖还没买哈，口香糖，等一下再拿。要再拍吗？要，等几分钟，跟老板说一下好。Ada kipas nganggur, guys. Jadi dimanfaatin aja ya sama aku. Oke, guys. Jadi belanja kita hari ini banyak banget dan kita mau bayar dulu. By the way, buat sahabat YouTuber aku semuanya, dimanapun kalian berada, terima kasih banyak sudah nonton dan support channel aku. Tunggu video aku berikutnya, guys. Bye-bye.